Velkomin á Jupiter Hub Háskólans í Reykjavík sem þið finnið á slóðinni jupiter.ru.is. Þetta myndband er gert fyrir kennara og dæmatímakennara því núna ætlum við að fara við ferlið við að búa til verkefni. Við byrjum á því að fara hérna inn í FormGrader. Hérna inn í FormGrader þá byrjum við að smella hérna á Add New Assignment og bætum við nafni. Og ég mæli hérna með að nota bandstrykk í staðinn fyrir bil þó það ætti ekki að skipta máli í framtíðinni. Og til að geta komið svo inn í möppuna sem við búum til verkefnisskjalið þá smellum við bara hér á heitið á verkefninu. Næst smellum við á New og veljum hvaða kjarna notebook-skjalið að hafa. Ég ætla að búa hérna til Python 3 skjal en það verða fleiri vídeó fyrir bæði JavaScript, R og C++. Hérna skulum við bara byrja á því að gefa skjalinu lýsandi nafn og til að breyta þessu svo í verkefnisskjal þá förum við hérna í View Cell Toolbar og Create Assignment. Þetta gefur sellunum okkar lista af möguleikum og við getum byrjað að skoða Read Only sellu en það þýðir í þessu samhengi að í Generate skrefinu á eftir er þessi sella látin inn í gagnagrunn þannig að þó að nemandi breyti einhverju þessari sellu sem hann ásamt ekki geta gert þá í autograde skrifinu mun kerfið fatta það og yfirskrifa það með því sem kennar skrifaði hér. Þessi read only virkni er líka innbyggð í autograde testsellunar sem við förum í hérna neðan og þetta virkar alveg jafnt þótt við séum með kóða eða markdown. Og ég mæli með því að það er gott að skrifa hérna hversu mörg stig dæmin gilda því nemandinn hefur ekki aðgang að toolbarnum. Autograded answer sellur eru til að skilgreina það sem þú vilt prófa. Þetta getur til dæmis verið function og ég ætla bara að láta inn kóðanum til að spara tíma. Og hérna látum við þess að lausnina til að við getum testað hana en til að nemandi sjáu hana ekki afmörku við lausnina inn með begin solution og end solution. Þetta gerir það að verkum að það sem er afmarkað með begin og end er tekið í burtu í generate skrifinu og eftir og nemandi sér bara að þetta kastar not implemented. Og núna búum við til autograder testsellu sem mun testa fallið okkar og hérna látum við inn stigin fyrir hana og hérna látum við inn einhverjar staðhæfingar sem munu testa fallið okkar í autograded skrifinu í lokin og þá mun þessi sellu verða keyrð og svo lengi sem hún kastar ekki villu þá mun nemandinn fá fullt úr stiga eða ef eitthvað kastar villu þá fær hann ekkert stig. Hérna er líka hægt að fela test case með afmörkunum. Það eru 3 millimörkjum og begin hidden tests og svo end hidden tests. Svo núna getum við bara gert lýsingun á næsta dæmi. Það er þá D2 og við láta stíin og við láta henni lýsinguna og við gerum hérna manually graded answer með því og það er gott að breyta þessu þá kannski í markdown ef þetta á að vera bara skrifleg spurning á undan og látum inn hérna stigin með því. Við skrifum ekkert hérna inn í þessa sellu því þetta er bara það sem nemandinn á að skrifa og jafnvel þó að við skrifum eitthvað þá verður það yfirskrifað bara með your answer here eins og við sjáum eftir. Núna er gott að vista skjalið. Það er þetta bara að gera Ctrl Save eða slaufa S og eða fara Save on Checkpoint. Svo er gott að fara hérna í kernel og restart og run all bara svo við séum vissum að allt keyri eðlilega. Og það er einnig hægt að eita á validate til að prófa testin eins og nemandi myndi gera. Og þarna við hliðin á validate knappinum þá sjáum við total points og verið vissum að sú tala passi við þau stig sem þeir eru búin að gefa í skjalinu.
Nú þegar þið setjið upp áfangann þá er líka hérna header-skrá. Þetta er notebook-skjal sem kemur efst á öll verkefnisskjöl sem þið gefið út. Þannig að þetta er eitthvað sem þið getur bara haft eins og þið viljið. Þetta name hérna hefur þannig séð ekkert að gera með endbegreitur sem slíkt. Þetta er bara svo kennari sjái nafnið á nemendarann þegar hann er að fara yfir. Núna förum við bara aftur hérna í formgreitur og ítum á generate hnappinn og það virkar allt eins og að gera. Þetta gefur sem sagt út nemendaútgáfu af skjalinu og svo förum við hérna í preview. Þá sjáum við nákvæmlega hvernig þetta kemur út. Headerinn kemur hérna efst í notebook-skjalið. Svo sjáum við að það er búið að skipta út hérna og láta Your Code Here og Raise Not Implemented Error. Það er búið að taka út hidden testið og skriflega spurningin það láta bara hérna inn Your Code Here. Næst þá releaseum við þessu og þá fer þetta hérna í sameiginlega skráargeymslu á servernum. Destination sjáðu þið hér. Svo núna vitið þið hvernig á að búa til og gefa út verkefni. Í næsta myndbandi ætla ég að fara í hvernig við tökum svo verkefni saman og það eru hérna linkar á öll vídeóin hérna, og í lýsingunni hérna neðan og það eru líka linkar á documentation.